good femme. Bolom! Bolom! Fatig mwa. You fini pa, you fini sant pa. Bolom! Ouver laport la enn kou. Mo krwar kikenn inn vini. Hein? Eh ben, ok. Are you okay? You vinn hit back, ooh, ooh. You vinn shot back, ooh. Smooth criminal. Ow! Di bonzour. Wow! Damad babou. Ay, ay, yo. Hein? Oh! Hein? Hein? Apartir zordi, mo pou res isi. Oh, oh. Wow! Touzour pou swa mal plime. Pa pe kone kan mo pe badine. Mo vinn Thaïlande. Papa, Thaïlande? Nana, Thaïlande kanmem. Ek to pe al tousel anplis? Kifer dimoun krwar vie dimoun pa kapav vwayaz tousel? Non, non, to kapav. Me si to perdi laba, ki nou pou fer? Li dir laba, li perdi laba mem. Zot pe souzestim mwa, mo'nn trouv lizour avan zot tou isi, mwa. Waw! Kiete sa? Sa se Churchill, mo zwazo. Churchill? Churchill kom Churchill? Hein? Churchill? Oh! Per! Mo pou les li la kan mo pa la. Nek donn li so manze, zwe avek li, fer li sorti, sorti, samem tou li bizin li. Apre, li pa tro kontan bann dimoun initil. Hein? Koukou, Churchill. Ou zwazo pe mank mwa direspe. Omwin li ena zizman, kontrerman a sertin. Wi. Me konbien tan to pa pou la? 3 mwa. Tou sa letan la? Ki to pe al fer laba? Mo pe al pas enn ti vakans. Pick up airport fini rezerve, lotel, tou, avion, tou fini pran. Nightlife. Boul fam, nightlife. Damad babou, sa nightlife laba la, ou pa get enn kou, ou pa get de kou. Si lor trwaziem kou ou pa fer sir, ou galope ou ale. Hein? Enn kou, de kou? Pe konpran ki mo pe dir la? Eh, ki li pe koze sa? Ki enn kou, de kou? Boul fam, li pou fer mwa gagn problem ar twa. Zot inn sanz lakaz. Me premie fwa mo vinn la, zot pa ofer mwa nanye pou bwar. Damad babou. Hein? Enn drink si ou pa dir mwa pran. Enn drink? Be ankor boner la. Bolom, fer enn kafe pou li. Kafe? E boul fam, mo pa konn fer kafe mwa. Premie fwa dan listwar mo damad babou pou fer enn kafe pou mwa. Mo met enn lanons dan radio. Boul fam, kifer mwa? Bolom. Nana, to pe al promne. 3 mwa la, li pa pou tro long sa? Non, mo ena mo kamarad apel Daniel. Li mem okip tou pou mwa. Hein? Daniel? Me kan to ena enn kamarad apel Daniel, twa? Daniel, mo korespondan lor Facebook sa. To lor Facebook? Me anfin, Nishi. Mo pa sa vie la. Kisannla sa Daniel? Mo pa konn Daniel, mwa. Daniel, li'nn donn mwa so kamarad, so kontak. Li apel Sofia. Bien profesionel, li ena so lazans de vwayaz. Li ena logo tou. Kan ena logo, vedir profesionel sa. Enn zanti tifi. Tou zafer bizin mo mem. Lerla kan zafer la pa vinn bon, zot pou dir mwa ki an tor. Pa. Mwa? Se zis enn kafe. Delo ek kafe. Samem problem ki ena ar zot zenerasion, zot souzestim tou travay. Parski mwa, mo pa enn barista, mwa. Enn barista bizin ena lexperyans, to pa kapav nek vini fer kafe koumsa. To bizin ena so diplom, ena so training ek lexperyans lor terin. Be mo pa koumsa. Papa, se zis enn kafe sinp. Nishi, nanye pa sinp dan lavi. Si to fer enn zafer, to fer li bien, sinon to pa fer li. Ok, sinon Nana pe atann so kafe laba, hein? Pouf, be non, kouma mo fer sa la? Hein? Makafe. Tou to bann papie sa? Samem mo ti pe bizin zot met enn lord ladan pou mwa la. Zordi swar mo vol. Hein? Zordi swar to vol e zordi ki to vini pou nou chek sa? Tou rezervasion deza ladan. Zis zot bizin met enn lord pou mwa, koumsa laba zot pa anbet enn vie dimoun kouma mwa. Vie dimoun? Ti avoy al laba, li pa retourne zame. Wey, aster la mo rod so kafe. Waw, e bizin lav sa loto la. Pouf! Wey, McDonald Even. Nou ale. Bizin get de kote sime avan traverse. Inn dir full. E mo pa kone ki kafe li pran mwa. Bonjour, monsieur. Wi, bonzour. Enn kafe vit, silvouple. Lequel, monsieur? Le normal. Americano, cappuccino, latte, espresso? Enn ki pou inpresionn mo bofer. Enn americano 100% robusta. Wey, bizin robis mem ek sa bofer ki mo ena la. Ale bwar enn espresso bofer. C'est tout pour vous, monsieur? Wi, se tou. Enn mo kart. Mo krwar ena enn problem avek ou kart. Hein? Ah bon? Bizar sa. Konbien li fer, silvouple? 40 roupies selman. Enn mo ena enn bie 50. Mersi. Bien zanti. Ale, ray. Mo atann laba. Waw. Mersi boukou, bien zanti. Robusta. Mersi. Wey, la li pa kapav dir kafe la pa bon. Mersi, makafe. Ey, mo ti bliye lok loto. Lok. To abitie koz avek sa Daniel la, alor? Non, non, reponn zis par mesaz, pli fasil. San zot ankor fek koze. Nana, kifer ena trwa dat diferan ladan? Parski vwayaz la inn sanze trwa fwa. Trwa fwa? Kifer? Ti ena enn problem rezervasion. Be Nana, kifer partou inn met confirmation pending? Pa ankor konfirme? Me anfin, sa li normal sa, tou konpagni fer sa aster. Zot atann twa ariv laba, lerla zot met confirm. Enn minimem bon sans. Ouf, mo bizin aret respire tou. Wey, Santosh. Wey. To lotel apel Under Big Tree Bangkok? Non, sa Daniel so kamarad la sa, inn met sa laba, sa se pick up point. Pick up point. Mo ariv laba, lerla depi laba li pas pran mwa, lerla li kit mwa lotel. Sa papie la, kiete sa, Nana? Two elephants for romantic ceremony? Kiete sa? Se pou bann fre vwayaz. Ki bann fre sa? De elefan? Ki seremoni? Sa, mo kafe. Ah, anfin. Zoli kouler. Papa, ki fre? vre elefan? Mo pa pe konpran. Be, fer atansion, li so. Be, mwa ki'nn fer sa. Samem mo pe dir li so, ki fre zot pe koze? Nana, lor sak bil ena nom Sofia, me avek diferan nom fami. Li normal sa? Me wi, sa, ofet, Sofia ti pe rakont mwa, li enn zanfan adopte, li, laba. Me bann nom la kapav inpe konplike pou nou si, e li si li pa tro rapel so nom adoptif. Nom adoptif. Dabad Babou, depi kan ou konn fer kafe koumsa? Hein? E depi toultan, depi toultan mo fer kafe, mwa. Be mo talan kase sa, akoz samem li ti kase. Ki kafe sa? Mak kafe. Hein? Non, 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 kafe lakaz. Wi, se sa, Robusta, 100% Robusta. Ah bon? Robusta? Kiete sa? Wi, Robusta. Gagn bon gou. Zame mo ti pou krwar sa pousin malpime la kapav fer kafe koumsa. Nana, booking pou enn sanm spesial honeymoon. Oh, sa. So. Ofet, to kone, mo kontan bien alez dan bann gran lasam. Kontan gran lespas pou met mo bann zafer, tousala. Bann lezot lasam la ti tipti. Kafe bien bon, hein? Papa, to pou tousel? E bel fam, les li apresie so kafe trankil. Pou enn fwa, li pe kontan enn zafer ki mo'nn fer momem. Momem. Mo pe trouv bil pou lasam, avion, fler, catering. Fler? Catering? Fler catering. Atann, lazans la apel Pay First, Fly Later Agency. Ayo, mo pa pe konpran la. Pay first, fly later. Kouma to kapav fly later? Hein, wi, to peye avan pou to ale, normal. Atann! Wedding rings fwa de? Nana, bag pou ki zafer? Mo'nn dir zot met lord dan mo papie, pa poz kestion. Pa bizin to ankoler. Mo pe al marye Thailand. Aster la, exkiz mwa, mo pe al rafresi enn kou. Damad Babou, zis ou tousel ki pe ed mwa la. Ou kafe bien bon. Marye? Bel fam marye? Li pa tro vie pou sa, li vie zak mir. Wi. E me selman bien kontan mo Robusta. E mama, atann, enn ta zafer pa pe bon la. Li extra louch. Wi, e mo les zot chek sa, mo pe bizin al post enn parsel la. Atann, atann, atann. Hein? Twa, depi kan to konn fer kafe koumsa? Be, depi toultan mo konn fer. Non, bolok, koz fran. Parski mem loder kafe la pa parey. Bel fam, kafe pou ena enn loder kafe, ki to le mo fer? To'nn al pran kafe Mak Kafe. Hein? Non, zot pe akiz mwa san prev, bien pa bon sa. Papa, to'nn kit goble la lor latab laba. Kot sa? E non, get sa, li lozik. Bel fam, tann mwa bien. Si mo ti rat kafe la, to papa ti pou strese. Si li ti strese, li pa ti pou kapav explik papie. Si li pa ti kapav explik papie, nou pa ti pou dekouver larnak. Lerla li ti pou al marye trankil laba, nou pa ti pou mem kone. Bel fam, mazinn twa, to ti pou gagn enn belmer, enn belmer. Bolom! Larnak? Ki larnak? Hein? Be larnak, bel fam, larnak. To papa, so bann papie. Larnak. Bann la pe arnak mo papa? Bann la non. To belmer, bel fam, to belmer, to fitir belmer. Mama, me wi, li ena rezon. Wi, mo ti pe dir twa mo ena rezon, to pa krwar? Tou so bann papie bizar, pena okenn non genuine. E so konfirmasion ankor pending, li'nn fini peye selman. Damad Babou, kafe bien bon. Ki ou'nn mete ladan? Hein? Lamour. Papa, koze aster, ki maryaz to pe ale? Mo pa pe al maryaz, mo pe al marye. Hein? Mo'nn fer konesans Sofia gras a Daniel. E, mo ti pe dir sa, Daniel la enn soutirer. Kan nou ti pe koz koze pou rezervasion, be, koze inn vinn inpe plis. Plis? Plis. Inn vinn inpe plis. Plis pimante. Bolom! Bel fam, mo ti pe zis poz enn kestion. To kone twa si pa li plis pimante? Li'nn dir mwa li santi li bien avek mwa, nou koz koze, nou riye, be kontan. Pa, to'nn deza trouv li, to'nn deza zwenn li omwin? Non, so telefonn so kamera kase. Mo'nn anvoy li kas selman pou li aste enn nouvo telefonn. Li dir mwa li pa konn alim li. To'nn avoy li kas direk, direk koumsa? Nana, donn mwa to telefonn, silteple. Wi, wi. Nana, Sofia inn blok twa. To pa kapav rant an kontak avek li la. Ay! Mo ti panse mo telefonn ki ena enn problem. Nana, Daniel osi parey, li'nn blok twa. Ofet, mo krwar bann-la inn arnak twa. Okenn rezervasion pa bon, lazans la fos, nanye pa existe, nanye pa genuine. Bann-la inn zis kokin to kas. Inposib. Nou kontan pou de vre, nou pe al marye. Pa! Tou sa malin li malin la, tou sa robis li robis la, trouve to papa sa. Nana, mo krwar sa Daniel la inn pas pou Sofia, se mem dimoun sa. Bann-la inn fer enn fos konfirmasion pou twa, apre zot inn zis kokin to kas. Akoz samem to konfirmasion pending isi. Non, inposib. Nou kontan, nou pe marye. Vremem nou kontan, nou pe marye. Nana, tou rezervasion fos, me selman to kas inn ale. Mo'nn pey tou seki ti anvi pou maryaz. Mo'nn anvoy li tou kas vit. Ti bizin fer vit parski ti ena promosion. Promosion la si, misie, ti fos sa. Konbien to'nn pey zot total? 110 000. Hein? Ah, ok. Dolar. Dolar? Be vre, boul fam, enn maryaz li koute sa kanmem. Me selman sa Nana la so doulin pa existe. Non, zot pe fatig mwa. Sofia inn redonn mwa enn tigit lazwa de viv. Mo ti bien tris, bien, bien tris. Mo ti anvi redonn sa bann dernie lane mo lavi la enn tigit gou. Wi, be papa, to'nn donn tou to kas a enn kikenn san ki to kone si li existe vremem. Mo'nn fer tou pou mo rasir li. Tou. Li ti pe per, atansion, li pa kone kot nou pe reste apre maryaz. Wi, bizin per mem sa. Mo'nn dir li mo res kot zot. Hein? Me tou mo bann zafer inportan, mo donn ladres isi mem. Toultan nou'nn fer sa, hein, Soundiata? E, boul fam, kifer tou zafer li bizin met nou ladan? Mo krwar ena enn problem avek mo kont labank. Sofia ti pe dir mwa li pa pase kan bizin rezerve online. Lerla mo'nn rapel sa bwat to ti dir mwa garde la, Soundiata. Hein? Sofia ti pe bizin bann dokiman inportan, mo pa ti pe kone lekel. Ler mo'nn fer tou foto, mo'nn anvoy li, pli fasil. La li'nn swazir bann papie ki li ti bizin, bann dokiman inportan. Lerla mo'nn al kone mo ena enn kont labank ki pase online. Papa, non! Pa pou twa sa! E ou la pou momem sa, mo'nn gete bien, ena enn foto ladan, se mwa dan zenes. Sofia inn bien kontan. Papa, non! Pou bolom sa! Hein? Hein? E! Hein? E, boul fam, ki bwat sa? Be bwat bolom. Bwat bann dokiman inportan. Boul fam, be bwat la ki pe fer kot li? Be kan nou demenaze, mo'nn kit bwat la kot li. To kone, koumsa bann papie inportan la pa perdi. Oh, Damad Babou so kont labank sa? E non, met serye! E, be ena enn zafer la, li'nn dir kan li'nn get so foto kont labank, li'nn trouv li. Mo kouma li, mwa. Apre, akoz samem mo kart pa'nn pase kan mo'nn al McCafé. Kouma kafe la pa'nn larnak. Mo nepli kone ki pou fer. Bon, ale, mo les zot chek sa, mo pe al twalet. Non, mo pa pe al, mo pa pe dir mo pe al twalet direk, se enn mesaz kase, kom mo talan kase. La première voix. La première voix de Met Serye saison 4. 4 koumsa. Hein, ou, hein, atansion. We, fer atansion, li so. Pa poz kestion. Mo pe al marye Tayland. Bolom! To kapav ouver laport la enn kou? Mo krwar kikenn inn vini.